shachi ni, dama lai hku na, shachi ni re ngu hpe tsun dan mayu hku re. Karai Kasang a chyeju grai shakawn ra ai lam hpe anhte mu lu ai. Yang nye kaji ke a lam kachyi mi tsun dan na, dai gaw hpa baw ta nga yang, shi gaw Sara kaba Ola Hanson hpe shi mungga gale ya wa re, ga shaka dingsa Old Testament gaw yawng hkra, nye a kaji ke Sara Damau Naw gale ya re. Shi gaw moi dumsa jai wa kaba re ai majaw, nai Old Testament hte rawng ai anhte a tabernacle kaw na, dai ahkaw awaw e, tsun shaga ai, hkying ni e, dai kaw nga ai yawng hkra, hkungri lawba nya yawng hkra dai gaw, moi na anhte Jinghpaw na jaw prat na lang ai ga, numchen kaba ni dai kaw bang da re majaw, dai ni anhte Jinghpaw ni, Jinghpaw Wunpawng sha ni dai hpe hti shaloi gaw grau na sang lang ai hpe mu lu hku re. Bai anhte a kaji kawa ni a makam sham hpe ngai kachyi mi tsun dan mayu ga, hpa baw ta nga yang, anhte a kaji ke Sara Damau Naw ni, Sara Zau Tu ni, Sara kaba Labya De, Sara kaba Lashi Naw ni, nai KBC founder marai mali re. Dai marai mali ni a makam sham hpe e, ake la gaw, shi a kasha ni, kashu ni ya Batawng gaw, nye hkuba Batawng gaw, ake la naw dep ai, anhte gaw n dep sai. Sharin hkrat wa ya ai makam masham, kaji kawa ni a makam masham gaw, i shanhte faith hpa baw re i, nga yang gaw, anhte hpe tsun ai, anhte a kaji ke gaw hpa baw re i, nga yang, shu sha ni e da, makam masham ngu ai gaw, tsawm tsing dan na yaw, makam masham ngu ai gaw, kamsham ai hte kamhpa ai, yu lahkawng rawng ai da. Tengman ai makam masham hta da, kamsham ai hte kamhpa ai, amyu lahkawng rawng ai da. Kamsham ai gaw Karai Kasang a mungga re da. Kamhpa ai gaw masha re. Dai majaw tengman ai makam masham hta, mungga hte masha hte rau yap yap re ai makam masham hte tengman ai hau re da, makam masham re. Anhte kaji ke ni, anhte kashu kasha ni dai hku sharin ai. Dai hpe ya anhte Chyum Dak Su lung wa shaloi she, Pauline theology kaw na Paul ka ai faith hte wa maren sha rai taw ai hpe mu lu ai. Grai hkrak ai. Makam masham ngu gaw, ndai mungga n lawm ai makam masham gaw, tengman ai makam masham n re. Mungga hpe na nna, dai mungga dai she nang hpe makam masham byin shangun ai masha wa makam masham hte dai hpe tengman ai makam masham re. Dai na, na kaji kawa ni a makam masham gaw, mungga hte yap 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 re makam masham re majaw, shanhte marai mali founder ni marai mali shakut shaja dat ai dai ni, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ndai ram kaba wa ai. Dai ni hpung masha ni anhte ndai maigan ga de du wa na chyeju mung, dai ni a chyeju re, dai ni anhte chye dum ra ai. Ya Israel ni gaw anhte kaji kawa Abraham, Isak, Yaku ni a Karai Kasang makam masham hte tsam dai ni du hkra, shanhte shaman chyeju lu ai. Dai hte maren, dai ni anhte myu Wunpawng sha ni mung, anhte kaji kawa ni rai nga ai, Sara Damau Naw ni, Sara Zau Tu ni, Sara Lashi Naw ni, Sara Labya De ni a makam masham gaw, dai zawn zawn re hkrak ai kaw na, ya dai ni anhte ndai zawn rai nna, nga pra sa wa lu ai gaw, anhte kaji kawa ni a makam masham re ngu na, dai ni anhte a rai da, hkam la, yin la, chye ra re. Anhte gara kaw na kapaw pru wa ni n re, dai ni anhte, o, ji jaw nat jaw e, htum mat na ni, nga na, tara maigan de na sa sara ni gaw, dai hku na tsun ai gaw, dai ni anhte ndai zawn zawn na bran wa na, moi nsin htawng kata kaw lawng ai, dai ni nhtoi de shang wa, mungga nhtoi de lu la na, dai ni anhte American ga, o, Shara magup, Europe yawng, Japan, i, yawng gaw anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni du ai. Dai gaw kadai na chyeju ta? Karai Kasang a chyeju san san sa re. Dai Karai Kasang gaw anhte a kaji kawa ni hpe tawn da ya ai chyeju re. Dai chyeju dai hpe mung nang hpa rai ta? N mai malap ai. Nang myu Wunpawng sha, Jinghpaw Wunpawng sha langai mi re ngu hpe galoi mung hpa rai ta? Hkum lap. Dai hte maren, ndai anhte amyu wunpawng sha ni hpe woi wa ai, wenyi lam hta woi wa ai, kaji kawa ni a chyeju hpe nang galoi mung a rit na, hkum lap shaloi nang chyeju lu na re, ngu tsun mayu ai re. Dai majaw gaw, anhte kaji kawa ni makam masham gaw, kamsham ai hte, kama tsun yu ga e, makam masham ngu ai gaw, tsun yu ga, kamsham ai hte kamhpa ai, myu lahkawng rawng ai, kamsham ai gaw mungga, tsun na, kamhpa ai gaw masha. Asan hta hpa lam nga na makam masham mungga hte galoi mung yep yep nga jang, n jaw na lam, kachyi mi mung hpa rai ta? Nga, ya anhte mungga hte aten la, Karai Kasang hte aten la, majoi kam ai rai jang gaw, tengman ai makam masham, dai mungga dai nang e n byeng sai. Nang la mungga hte nang e byeng na re, dai hpe anhte, ndai i mungga hte grai n sa shi yang, lai mi kaji kawa ni a makam masham hpe tsun dan yu hkra re. Dai majaw anhte kaji kawa ni gaw, shanhte a buga gaw hpung up hpra hte galaw tim, KBC amu madu galoi ma n galaw. Ndai founder mali KBC amu madu galoi ma n galaw. Galaw, nambat langai lang na kadai, sara kaba seng de re. Nambat lahkawng na kadai. I, naingan ye, wunji re U Gyi Htingnan. Nambat masum, sara E Byu, nambat mali gaw, sara Awng La dai hpang i ne, dai ni, KBC amu madu ni dai hku rai na, sa wa rai, dai shara gaw shanhte galoi ma n la. Shanhte a makam masham gaw, dai hte maren ngang ngang kang kang sasana sa ai, le, Sammung de sasana, sara Hka Hku de sasana sa ai, sara kaba Damau Naw dai hku sa ai. Htu, nba ba na num ni a alu hte htu, Hka Hku sasana de sara kaba Robin hpe dai zawn re, garu mai. Ndai zawn re, anhte dai ni, i, dai ni ndai zawn re na nga pra wa lu ai gaw, ndai kaji kawa ni a makam masham re, ndai makam masham de hpe anhte malap mali re na hpa rai ta? N mai nga ai. Shanhte kam ai makam masham jaw majaw dai ni anhte hpa rai ta? Jaw taw nga ai re. Manang ni gade, wau tim gade, makau kaw hpa rai tim, dai ni anhte myu wunpawng kasha ni kaji kawa ni a makam masham jaw majaw nang ndai zawn re, nang ngai ndai zawn re hpa rai ta? Nga lu ai ni re, ngu lam hpe i, dai ni anhte malap ga, htingsi sha ngai du re majaw, ngai sha bam luk hpe n tsun ai, kaji kawa ni makam masham lami gaw ngai tsun da na yaw, ngu na, dai ni nanhte hpe, ndai lam ni hpe tsun na re, ya ngai mungga hte n sa shing ai, mahkawn langai mi hte ngai shakawn na. Dai tingsen dai mai du mai ngai. Hello? Ru ya ngai hte hkau na ba de sa, hkrap mi pri hte nli gat hkai yang, hkauling hkan hta let, jamam ni hpai let, nang hpe kabu gara ala nga. N hkyau hpai let hkau na ba de sa, bungshi kasi bungli ahpawt yang, jamam ni ka sai, htawng ka ka ai zawn, nang hpe kabu gara ala nga. Kabu gara, kabu gara, hkau na ba de sa, nli gat ai ten na mi pri lui hkra jang, hkauling hkan hta let, jamam ni hpai let, hkau na Madu, nang hpe la nga. ai hte hkau na pa de sa. Li, li, ahpawt yang, jamam ni ka sai, htawng ka ka ai zawn, nang hpe kabu gara ala nga. Kabu gara, kabu gara, hkau na pa de sa. Nli gat ai ten na a myi prwi lui hkrat jang, hkaling hkan hta let, jamam ni hpai let, hkau na madu, nang hpe la nga. Madu Yesu, nang hpe la nga. Hkau na Madu, nang hpe la nga. Madu Yesu, nang hpe la nga. Chyeju kaba sai. Dai ni shara hku na, mungga hku na hkaw tsun na ga baw gaw, Karai Kasang a chyeju nga re ai. Karai Kasang a chyeju, hpa majaw Karai Kasang a chyeju nga na, Karai Kasang gaw htani htana asak hkrung ai chyeju re ai. Dai majaw shi jaw ai chyeju mung htani htana hpa rai ta? Grin ai chyeju re. Mungga hku na, i ja Chyum daw hku na gaw, Shakawn Kungdawn 133 re. Dawi a lung wa yang na mahkawn ga, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna, rau hpawng nga lu ai gaw, gade ngwipyaw nga a hka. Dai gaw, baw kaw na nhka mun du hkra rai sa, Arun a nhka mun hte shi a palawng du hkawp du hkra, byawng hkrat ai jet ai namman hte, Hamun bum kaw na Ziun bum hta e hkrat ai mari hte bung nga ai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw dai yang e htani htana asak a shaman ai gaw ajaw nga mu ai. Ndai laika ndai hpe kadai ka i, kadai shakawn ai i nga yang, Dawi hkawhkam ka ai shakawn kungdawn ga re. Ndai gaw grai kumhkawng ai mahkawn ga langai mi re. Dai ni du hkra Israela mungdan kaw e, dai ni du hkra shanhte na i, dage, ndai zuphpawng kaba ni hta, ndai mahkawn dai hpe galoi ma mahkawn ai mahkawn re. Lung wa yang na mahkawn ga nga majaw, gara de lung wa yang na mahkawn re ta, ngu ai lam hpe dai ni anhte chye ra, hpung masha ni chye ra. Lung wa yang na mahkawn ga ngu gaw, htaw, tabernacle, tero, Karai Kasang a sum de lung wa na dai yang e mahkawn ai mahkawn ga re, Dawi hkawhkam a ten hta i, dai Karai Kasang a sum, Dawi hkawhkam a ten hta gaw, nawku htingnu grai nga shi ai sum hta mahkawn hkawn ai mahkawn langai mi rai nga ai. Dai sum hpe mada dat yu shaloi gaw, ndai kata gaw shi a i, ndai shakawn kungdawn ga hpe tsun ai a lachyum ndai kaw rawng taw re. Shaloi jang e ndai sum ndai kaw gaw kaning re i? Karai Kasang a sum law shinggan na gawk nga ai, san seng ai gawk nga ai, san seng dik ai gawk i, အပြင်ခန်း၊ သန့်ရှင်းရာအခန်း၊ အသန့်ရှင်းဆုံးအခန်း San seng ai gawk hkoi gaw haja nga ai, na Hebre ga hku, Ju ga hku, htaw san seng dik ai gawk gaw haja hu chyu nga ai. Ndai gawk masum nga, ya ndai ga shaka dingsa na i, dai na ga shaka dingsa kaw na ya, dinghku langai mi ya, ngai sha bawm Luka dinghku ngu ga le i, ga shaka dingsa Old Testament hte na. Ndai Karai Kasang a sum gaw, laning mi, kalang mi, mara raw ya hkungga galoi ma hpa rai ta, wa jaw ra, htinggaw shagu, htinggaw shagu. Dai bum de lung wa, htinggaw shagu. I, dai kaw na ya, tsun nga nga yang, i, ngai sha, kun hku ni lung wa sai. Lung wa yang, dai kaw gaw da, dai sum de lung wa shaloi ta kaman n mai ai. Nan nu wa ni a mara hpe byan ya na sagu ala ra ai. Sagu ala dai pyi gaw, sagu yi ni hte grai n gasat shi ai sagu shabrang dun ra ai. Gu shabrang n re yaw, sagu shabrang. Ahka male tu hti nga re myen hku gaw, ahka male tu hti. Sagu yi ni hte grai n gasat ai sagu shabrang hpe dun na lung wa ra. Dai lung wa sai ngu i, bawng lup hkan nu wa ni lung wa sai. Htaw nang du shaloi gaw, hkinjawng agyi ni hpe wa madun ai, ndai anu wa ni a mara hpe, laning mi na mara hpe raw kau ya na matu, ndai re law, hkinjawng wa, hkinjawng wa gaw, "Aw, rai sai, rai sai, ning rai mada yu hpa n rai sai, hkrak sai nga jang he, tu, ngai sha bawm lup gaw shi gaw nta dinghku kawa re re majaw gaw, shi lata dai sagu a ntsa ra, dai gaw she, hkinjawng agyi wa ta ra re na, Karai Kasang hpe bai n tan ai. Oi, Karai Kasang e, ya ndai sagu ndai gaw, bawm lup hkan nu wa ni a laning mi mara bran ya na matu, nang wa hpang de la sai sagu hkungga re, nang madu hkap la ya rit," ngu na shaw ningtan ra. Ningtawn ra. Dai nta ningtan re na Karai Kasang hpe ningtan ngut ai hpang, sagu du hpe gadoi sat ai, asai ja la ai, sagu hpe hpya na htu hkungri ntsa ra. Dai hpang dai wa na hkinjawng agyi ni gaw, kaning rai ni nga jang she, dai sagu kaw na ja la ai asai kaw na she, htu, nhtang uzi rai nga bawm lup a, lahkra de na layung, lahkra de na na lamying, lahkra de na lagaw yungnu ni hta sai ja ya, shi a madu jan kasha ni yawng kaw ndai hku sai ja ya rai na she, dai hkinjawng agyi wa gaw, dai kaw shawng gaw i, shi a kashin kamun la rai na, san seng ai gawk de shang wa ra. San seng ai gawk gaw hpa baw nga i nga yang, shawng na muk, myen hku shi daw muk, nata bau mi shu e yit i, manam pyaw hkungga nga ai, wan gawk nga ai, wan pyen ting gawk, dai kaw shang wa rai na, hkinjawng agyi gaw, ni gaw dai kaw, shanhte mara hpe bai wa yin la ra, dai htaw grai san seng ai gawk de shang na matu, wa yin la ra. Tsun nga nga yang gaw, ndai shang, mi sha i u, shrama tsun mat wa hte maren, shinggan gawk gaw, praise galaw. Htu, ya, hkinjawng agyi ni, dai gaw shanhte mara bran na wa galaw ai dai gaw, praise, worship and service nga gaw, htaw grai san seng dik ai gaw, service wa galaw rai nga. Dai gaw, na gaw praise ngut sai, na gaw i shan e shak ai shaloi na, o, makawp makawp na, htu, hkinjawng agyi wa dai, san seng ai gawk, haja, dai gaw shang wa shaloi gaw, manam pyu ai hkungga nat naw, rai na, dai gaw shanhte a mara hpe wa tawng ban ai, Karai Kasang hpe. I na ma daw gu chi myau mi. Dai i, dan zan ni bam hkawn dai i. Sung ga, Eli, Eli, shalom ikulali olam, akover hayam. I, sut htum ga n hkawn sai. Ra, dai gaw wa tawng ban ai. Wa tawng ban rai na he, ndai manam pyaw hkungga nat nawng, tawng bang nat nawng rai bang he, lamu de chyung rai lung wa sai nga jang, Karai Kasang hkap la sai. Shaloi dai wa hkinjawng agyi langai mi sha mai shang ai, wora gawk de langai mi sha mai shang, san seng ai gawk gaw, kadai ma n mai shang, hkinjawng agyi moi nang ai Arun. Ya na ga shaka nan sagu Yesu, Melkizedek, sha mai shang ai, u de, shi hkai dai, i, ya, bawm lu hkan nu wa ni a sagu la, malai, asai kawk dai gu na, htu nang du jang, sakse sumpu nga, bading yin tat da, i, dai sakse sumpu dai gaw, abaw rang nga da nga jang, apu pu ai Arun a daw hkrawng rawng ai, Ten Commandment ga shaka lungpa rawng ai, bai na mana muk rawng ai, Kerubim. Dai kata kaw na, Karai Kasang gaw mara raw ya ai Israela masha ni hpe dai kata na rawng na mara raw ya ai Karai Kasang, forgive galaw ya ai Karai Kasang re. Dai gaw du jang, dai wora Shinzo Abe hpe, oh, Karai Kasang e, ndai gaw, gawm lup hkan nu wa ni laning mi na mara bai byan na matu, gawng malai hkungga, sagu la asai re law, nang wa hkap la ya rit, dai gaw i chyingtawt lap hte wa lapri ai. Htu, dai sakse sumpu wa lapri yang, Karai Kasang hkap la sai, yes nga na rai sai, Karai Kasang okay rai sai, nga jang, htu, mi sha, nat nawng da hkung lu na, sagu hpa rai ta, hkru ai, sagu de, hkru ai. Shaloi gaw, bawm lup hkan nu wa ni a mara gaw, dai shaning na mara gaw, hpa rai ta, okay, lawt mat sai. Dai hte maren bawm lup sha n rai, dai kaw na, ga shaka nnan na, kun dinghku ni mung, dai hku, dai hku, dai hku, mara raw nna, pru wa ai, sum a shinggan kaw pru wa na, Karai Kasang a mara raw hkrum nna, rau sha hpawng ai, mara raw hkrum ai ni, rau sha hpawng ai, myit hkrum nna rau sha hpawng ai shara gaw, gade ram ngwipyaw nga a hka, ngu ai lam hpe ndai Dawi hkawhkam dai hpe mu na shi hpa rai ta, ka ai re. Dai majaw gaw, i, mara raw ai, mara raw hkrum ai ni hpe, o, sum kaw hpe kabu gara rai na, jawm hpawng ai, Karai Kasang a mara raw hkrum ai na jawm hpawng nga ai ni hpe mu ai majaw, shi ndai hpe ga, gade ram hpa rai ta, ngwipyaw nga hka. Kadai tim Karai Kasang a mara raw hkrum ai nga yang, ngwipyaw na i, n ngwipyaw na i? Ngwipyaw na. Dai hte maren, dai ni Yesu Hkristu gaw, anhte yawng a matu sagu la, i, sagu shabrang re, shi gaw num n la re majaw, hpa rai ta, sagu shabrang re, num hte mung hpa rai ta, n gasawt dai, sagu shabrang a asai. Dai hte maren, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Melkizedek hkinjawng agyi re, shi asai shi lang nna, htaw, Karai Kasang a man de shang, mungkan masha ni a mara hpe hpa rai ta, raw ya ai wa re. Dai hte maren, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni yawng gaw, mara raw hkrum ai Yesu Hkristu hta hpunau ni shada, dai ni anhte mara raw hkrum ai, ya nang gaw dung ai ni, mara raw hkrum na hpunau ni shada jawm hpawng nga lu ai, myit hkrum na yan e jawm hpawng ai. In Jesus Christ, unity in Christ. Yesu Hkristu hta myit hkrum ai ni, Yesu Hkristu hta kahkyin gumdin ai hpunau ni rau hkrum rau hpawng nga ai, ya ndai church ndai gaw gade ram hpa rai ta, ngwipyaw shara rai nga ta, ngu ai lam re. Shaloi dai ni nang kaw dung nga ni, Karai Kasang a htani htana asak de seng ai mara raw ai lam hkam la nna, nanhte ya ndai kaw rau na zuphpawng nga lu gaw, Karai Kasang a man e gade ram hpa rai ta, ngwipyaw shara re. Nanhte ngwipyaw zawn, kadai ma ngwipyaw ai? Karai Kasang ma ngwipyaw re. Dai majaw, anhte ni gaw ngwipyaw ai ni re, mara raw hkrum ai ni rai sai, ngu na, galoi ma hkam la yin la let asak hkrung ra ai, n hkrung ra ai? Hkrung ra ai. Dai gaw, nambat langai a lachyum rai sai. Nambat lahkawng gaw, Arun a hkinjawng agyi langai hta re, Arun a baw ntsa na ru dat ai namman kaw na, shi a du hkawp kaw na hkum ting li hkrat ai, shaman lu ai. Dai hte maren, da Yesu Hkristu ngu ai hkinjawng agyi hpe ru jaw dat ai, Yesu Hkristu a ru jaw dat ai, htaw Karai Kasang Kawa, Karai Kasang na ru jaw dat ai namman dai gaw, Yesu Hkristu baw ntsa, i shi du hkawp hkumhkrang ngu ai, dai ni hpung re. Dai ni Yesu Hkristu a hpung, church, Christ body, Yesu Hkristu hkumhkrang gaw anhte a hpung re. Dai hkumhkrang gaw lawm nga nanhte, anhte gaw Yesu Hkristu a mara raw ai, shaman ai chyeju, Yesu Hkristu gaw ru jaw dat ai Karai Kasang a namman gaw, dai ni anhte hpung ni hta lu la nga ai. Yesu Hkristu gaw hkinjawng agyi re, hkinjawng agyi lam ma n nga yang, ga shaka dingsa hta kadai na mara n byan yang. Dai hte maren, dai ni Yesu Hkristu hkinjawng agyi majaw, dai ni nang ngai mara raw hpa rai ta, hkrum ai, hkye hkrang la, hkrum ai ni re, ngu lam hpe anhte galoi ma roi da, chye na ra. Ya nambat masum a lachyum gaw, Harmon bum kaw na hkrat ai mari zawn na, Harmon bum kaw na htaw, Ziun bum, Israela mungdan a dingdung manga de myau bai hta pe 6000 tsaw ai. Harmon bum gaw pe 6000 tsaw ai. Ziun bum gaw pe 4000 re. Rai yang, Harmon bum gaw marang wam sai i, mari wam sai nga yang, nang Ziun bum du hkra mari de hkrat nna, Ziun bum a chyeju, Ziun bum npu nga Israela ni, nai mam lu sha i, chyeju shanhte lu la ai. Hpa majaw ta, Israel mungdan gaw Mediterranean Sea, myi de byin le ya ti utu re majaw, nshung ta hta hpa baw byin ai rai, marang htu ai, nshung ta hta. Ziun bum gaw maram wam i, sumwi nshung sai wan wam rai jang, marang rai sai. Shaloi Ziun bum de hkra marang lu na, dai shaman ai chyeju lu la re. Dai majaw da, nang gaw i, tsun taw nga jahtum ai hpa baw nga da nga yang, Yehowa gaw da, dai yang e, htani htana asak a shaman ai gaw, mi na e, sum shinggan de mara raw hkrum na pru wa ai hpunau ni, i, ndai zawn zawn re lau hpawng nga lu, Yesu Hkristu a marang e anhte mara raw hkrum ai, dai ni kamsham ai ni, ndai ni hpawng ai a ka-ang gaw da, htani htana asak hte seng ai chyeju shaman galoi mung a rai da, anga nga ai, nga na, dai ni na, i, ndai Dawi hkawhkam gaw dai nta re na, shadum ai zawn, dai ni anhte, nanhte yawng hkra mung, anhte mung, Melhkizedek ngu Yesu Hkristu a marang e mara raw hkrum ai ni, zuphpawng nga ai dai ni na nawku hpawng hta e, Karai Kasang a htani htana de seng ai shaman chyeju anhte mung hpa rai ta, lu la nga ai. Dai chyeju ni gaw hkye hkrang la ai chyeju rai na, i, san seng lu ai chyeju rai na, Karai Kasang ra hku shamu shamawt lu ai chyeju rai na, kabu gara lu ai chyeju rai na. English hku nga yang gaw, justification, sanctification, edification, glorification ngu, dai fication mali a marang e lu ai chyeju ni hpe anhte hpa rai na, hkam la lu na ni re, dai ni anhte gade ha, nang ngai nang kaw sa dung ai, majoi mi n re yaw, grai kabu ai, hkanum ru ai chyeju hpe anhte hpa rai na, lu la ai ni re, ngu na, anhte, i, myit hta da da let, Karai Kasang hte aten la na, mungga hte aten la na, i, kamsham ai hte akyu hpyi na, sa wa ga, ngu na, n-gun jaw mayu law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga.